Deuteronomi bung 15. A kum sagihna, kum sagih a chin kumin ngaihdamna na bawl ding uh ahi. Ngaihdamna dan ding hichibang ahi: Leiba nei mi peuhmahin a invengte a na leitawisak a ngaihdam ding ahi. A invengte leng a u a nau leng a sik teitei ding ahi kei. Toupa khahkhiak chih ahih ziakin namdang mi ahihleh na sik teitei thei ding uh. Himahleh nou a bang peuh na unaute un a na zat uh na ngaidam ding uh ahi. Mi zawng himhim na om ding uh ahi kei. Toupa na Pathian un luah dia nou a hon piak gamah Toupan lah hon vualzawl ngei ding ahi ngala. Hiai thupiak tuni a ka thupiak tengteng na zui dia, Toupa na Pathian uh phatuam ngai taka na zuih peuhmah uleh, Toupa na Pathian un a hon chiam bangin hon vualzawl dinga, nam tampi na leitawisak ding uh, nam tampi tungah vai na hawm ding ua, nou tungah bel amau vai a hawm kei ding uhi. Toupa na gam piak na tenna ua na unaute uh laka mi zawng a om uleh, na unau gentheite lakah na lungsim khauhsak kei unla, sum chil sam kei un. A tung uah na thil phal ngeingei ding ua, a taksap awng hukna khop na leitawisak ding uh ahi. Ngaihdam kum, a kum sagihna a hong tung dekta chiin na unau zawngte mudah a bang peuh pe nuam lou a in na lungtang uah diklou taka ngaihtuahna omlou dingin pilvang un. Huchilouin zaw amau na tungtang thu uah Toupa a sam ding ua, nou adingin khelhna ahi kha ding. Na piak ngeingei ding uh ahi. Na piak chiang un leng na lungtang uh a nuam moh ding ahi kei. Huchibang thil ziakin ahi, Toupa na Pathian un na thilhih tengteng uah leh na khut ngakna peuh uh a hon vualzawl ding hi. Huai gamah lah mi zawngte omlouh lai omlou ding ahi ngala. Huaiziakin na gam ua na unaute uh tungah, tasam tungah, na mi zawngte uh tungah na thil phal ngeingei ding uh ahi, chiin ka hon thupiak, chih ka hon thupiak ahi. Sikhate kepdan. Na unau uh Hebru pa hiam, Hebru nu hiam, na kiang ua a zuak kua kum guk nangmah na a sep leh a kum sagih kumin na khah ding uh ahi. Na khah chiang un a khut vuakin na pawtsak ding uh ahi kei. Na belam ua kipan, na phual ua kipan, na uain sukna khuk ua pan itlou takin na pe ding uh ahi. Toupa na Pathian un a hon vualzawl dan bang zelin na pe ding uhi. Aigupta gama na sikha na hita ua, Toupa na Pathian un a hon tan chih na thei gige ding uh ahi. Huaiziakin ahi tua hiai thu ka hon piak. Huan hichi ahi dinga, noute leh na inkuan uh a ngaih ziak uleh na kihou theih ziak ua kon pawtsan kei ding, a chih bikbek a leh sikzum na la ding ua, kongkhak ah a bil na vut pailet ding ua, huchiin tangtawnin na sikha uh ahi ding, na sikhanu uh leng huchi mah bangin na hih ding uh ahi. Pawtsak thil haksa bangin na ngaihtuah ding uh ahi kei. Kilo sep 200, sep 200 semin kum guk nang na a hon sepsak khin ta ngala. Toupa na Pathian un na thilhih peuh uah hon vualzawl ding hi. Piang masa bawng leh belam. Na ganhonte un na belam honte uh laka a pa piang masa pente Toupa na Pathian uh a tuamin na pe ding uhi. Na ganhon uh a piang masa pen na sem dingin na zang ding uh ahi kei. Na belam honte uh laka piang masa pen mul na met ding uh ahi kei. Toupa na Pathian uh maah kum tengin Toupan a mun seh dingah nou leh na inkuante uh toh na ne ding uh ahi. Gensiat kai, a khe bai hiam, a mittaw hiam, gensiatna om peuhmah Toupa na Pathian uh kiangah kithoihna dingin na zang ding uh ahi kei. Na omna huang sungah na ne ding uh ahi. A siangloute leh a siangten sangai leh sakhi leng a ne thei ding uh. A sisan kai na ne ding uh ahi kei, tui bangin leiah na sung bua mai ding uh ahi.